Witamy wszystkich miłośników podróży na naszym kanale. Tym razem zabierzemy Was na przejażdżkę po drogach Półwyspu Bałkańskiego, na spacer wzdłuż murów miejskich Kotoru, przechadzkę na skraju najgłębszego kanionu w Europie, zakupy na rumuńskim targu, kajaki w Parku Narodowym Jeziora Szkodarskiego, na poszukiwania kamiennych lalek, czy też wreszcie przeprawę przez skalne szczeliny kanionu Kaja Bunar i relaks na piaszczystej plaży chorwackiej tuż przy ujściu jednej z lokalnych rzek. Wyprawa do krajów bałkańskich chodziła po naszej głowie już od jakiegoś czasu. Pragnęliśmy poczuć, co to znaczy kultura muzułmanów w Bośni, poczuć klimat wysokich szczytów masywu Durmitor, zjeść przepyszne owoce, czy zapoznać się z historią tego regionu. Podczas ostatniej podróży do Chorwacji ledwie zerknęliśmy na półwysep, o czym możecie się dowiedzieć oglądając nasz film na kanale. Ale 15 sierpnia 2021 roku wróciliśmy z 3-tygodniowej wyprawy, poznając znacznie większą liczbę krajów tego regionu Europy. Nasza podróż trwała 23 dni, przejechaliśmy 5500 km. Dotarliśmy do takich krajów jak Ukraina, Rumunia, Bułgaria, Macedonia Północna, Kosowo, Czarnogóra, Chorwacja, Bośnia i Hercegowina, Węgry oraz Słowacja. Długość pobytu w każdym kraju wahała się od 1 do 4 dni, a miejsca, jakie zobaczyliśmy, stanowią zarówno dziedzictwo naturalne, ale i ludzkie. W tym filmiku pokażemy Wam krótko naszą trasę, opisując stan dróg, czas na przejściach granicznych, niezbędne formalności, waluty, porady, odwiedzone atrakcje czy miejsca noclegów. Naszą podróż rozpoczęliśmy w Warszawie. Sobotniego poranka przekroczyliśmy granicę w Budomierzu. Dojechaliśmy do Lwowa z wizytą na Uniwersytecie imienia Iwana Franko i ruszyliśmy do miasta rodzinnego Krystyny, Iwano-Frankiwska. Po 5 dniach jechaliśmy w kierunku granicy z Rumunią, odwiedzając po drodze Jaremcze. Po drugiej stronie granicy wkroczyliśmy na Wyżynę Transylwańską, spędzając czas w Cluj-Napoca i w kanionie Turzii. Karpaty Południowe pokonaliśmy niesamowitą drogą transfugarską. Następnie jechaliśmy Niziną Wołoską, odwiedziliśmy stolicę kraju Bukareszt i przejechaliśmy mostem przyjaźni nad Dunajem do Bułgarii. Tutaj zwiedziliśmy Rusę i kanion Rusejski Łom. Przejechaliśmy wzdłuż Starej Płaniny przez Wielkie Tyrnowo i aż do Sofii. Potem droga poprowadziła nas do północnej Macedonii, jej stolicy Skopje, skalnych lalek i kanionu Matka. Przejechawszy przez Kosowo i jego stolicę Prysztynę, dotarliśmy do terytorium Czarnogóry i Parku Narodowego Durmitor w części północnej tego kraju, Cetinni, stolicy Podgorica i Jeziora Szkodarskiego oraz Zatoki Kotorskiej w części południowej kraju. Potem przyszedł czas na Bośnię i Hercegowinę i na południową Chorwację. Pokonując wyżynnogórski obszar Bośni i Hercegowiny, zajechaliśmy do Trebinje, Pocitel, wodospadów Krawica, Medjugorje i Mostaru, Jeziora Jabłonickiego, Sarajewa, Jaskini Dziewczęcej oraz Tuzli. Po przekroczeniu granicy chorwackiej zwiedziliśmy Osijek, a jadąc dalej do Węgier, miasto Pecz. Zobaczyliśmy słowacką Bańską Szczawnicę, wioskę Wrkolinec i Zamek Orawski. Będąc w Polsce, zahaczyliśmy o Ponidzie i wróciliśmy do Warszawy. Cała droga odkryła przed nami niespotykane jak dotąd osoby, kulturę i miejsca. Nasz samochód dowiózł nas tam bez większych przeszkód. Pokonywał górzyste tereny, zakręcone serpentyny, jechał nad urwiskami, kanionami, jeziorami i rzekami. Przeważnie jeździliśmy drogami pokrytymi asfaltem i to w każdym odwiedzonym kraju. Najgorszymi odcinkami były te, jakimi poprowadziła nas nawigacja w drodze między Lwowem a Iwano-Frankiwskiem. Ciągle zmierzamy w kierunku Iwano-Frankiwska i oczywiście jedziemy szybką drogą, ograniczenie 90 km na godzinę. Tylko, że jest taki problem, że jedziemy 15 km, no dobra, teraz 22. Z górki. Szał. Co nam dobrą drogę Ukraina dała, to tutaj siądę. Równowaga w naturze musi być. Miejscami droga w Rumunii nie była najlepsza również. I gdy zjeżdżaliśmy z turystycznych szlaków w Czarnogórze też. Prawie 10 w nocy, 6 sierpnia. I my właśnie wyjeżdżamy z jakiejś dziury na drogę, która powinna nas doprowadzić do cywilizacji. I tak się kończy
noc. Ciemna noc, wąska ścieżka. Albo drogą otaczającą Park Narodowy Dormitor od północnej strony. Ale tak, bez obaw możemy polecić każdemu wyjazd autem w te rejony. Inna sprawa to było położenie dróg i ich szerokość. Każdemu obiecujemy, że gdyby miał lęk wysokości, to po wizycie na Bałkanach można czuć się dumnym ze swoich wyczynów. Trasa transwogaraska na wysokości 2000 metrów, dojazd do Zatoki Kotor z Cetinni od strony wschodniej, wjazd do monastyru Ostrog, droga po południowej stronie parku Dormitor, czy też droga w poszukiwaniu kempingu obok Cetinnie to najbardziej ekstremalne fragmenty, jakie pokonaliśmy na naszej wyprawie. Zachęcamy do wyboru trudniejszych przepraw drogowych w poszukiwaniu widoków i przygód, ale przestrzegamy przed ryzykownymi akcjami typu jazda w nieznane rejony późno w nocy. Podczas naszej wycieczki przekroczyliśmy liczne przejścia graniczne między krajami ze strefy Schengen, do których zaliczamy Polskę, Węgry i Słowację, ale i tymi, jakimi do niej nie należą, jak Rumunia, Bułgaria i Chorwacja. I oczywiście między krajami, które zupełnie są spoza sojuszu, jak Ukraina, Bośnia i Hercegowina, Czarnogóra, Kosowo, Macedonia Północna. Średni czas przejazdu głównie zależał od ilości aut w kolejce, a te najliczniej zebrały się na przejściu Bośnia-Hercegowina przy Dubrowniku. Ale nawet wtedy nasz przejazd tylko trochę przekroczył 1 godzinę. Poza tym zdarzało się nam przejechać granicę w 5 minut, jak przy opuszczeniu Kosowa i wjeździe do Czarnogóry, a średni czas oczekiwania możemy zaokrąglić do 20 minut. Dokumenty, jakie należało posiadać na przełomie lipca i sierpnia 2021 roku, to przede wszystkim był paszport, dowód rejestracyjny i certyfikat szczepienia przeciw COVID. A dla krajów spoza Unii Europejskiej jeszcze zielona karta. Ostatni dokument nie ma na liście Kosowa. To też na tej granicy celnicy odesłali nas do punktu granicznego 50 metrów obok z ubezpieczeniami, jakie dało nam ładny, darmowy papierek ubezpieczenia. W 2021 roku przy wjeździe na Ukrainę należało mieć ubezpieczenie od choroby covidowej i zapewnić celnika, że jedziemy tranzytem do kolejnego kraju. No dobra, ale przejdźmy teraz do części najbardziej kluczowej, czyli zobaczonych atrakcji. Miejsc, w których spacerowaliśmy zarówno w dzień, jak i późną nocą. Postaramy się krótko i zwięźle, paręnaście sekund na każde miejsce. Zacznijmy od Ukrainy i Iwano-Frankiwska. Jest to miasto przyjazne i zdecydowanie ma wiele do zaoferowania. Urocza Starówka, świątynie 4 kościołów grecko-katolickiego, rzymskokatolickiego, judaistycznego i ormiańskiego, komunistyczne masywne budowle, spokojny park z jeziorkami i dobre, ale i tanie restauracje. Dalej wpadliśmy do Jaremcza, góralskiego miasteczka z wodospadem i karpackimi pamiątkami w tle. Wpadając tutaj na godzinę, spędziliśmy czas głównie nad rzeką Prut i jej głośnym wodospadem, jakiego zobaczymy zarówno od góry z pięknego, z pieszego mostu, ale i od dołu, siedząc na głazach. Przejdźmy do kraju rumuńskiego i największego miasta Transylwanii, czyli Cluj-Napoca. Miasto to tętni życiem w późnych godzinach wieczornych. W świetle dnia zwróci naszą uwagę żółta, pięknie zdobiona opera narodowa i cerkiew tuż obok, wzniesiona na pamiątkę zjednoczenia Siedmiogrodu z ziemiami rumuńskimi. Ale i katedralny kościół świętego Michała z niespotykanym pomnikiem Macieja Korwina, króla Węgier i Chorwacji urodzonego w tym mieście. Pomnik odsunięto jeszcze za czasów panowania na tych ziemiach Królestwa Węgier na początku XIX wieku. Nieopodal Cluj-Napoki zajechaliśmy do znanego kanionu Turzii, wcinającego się głęboko w masyw gór Traskał.
Rzeka Hazdate, rzeźbiąc masywne skały wapieni jurajskich, tworzy wąskie wcięcie o azymucie północno-północno-wschodnim. Wejście do środka gwarantuje nam przyjemny spacer wśród głazów, wody i wysokich ścian skalnych nad głowami. Mi się wydaje, że to jest warta atrakcji zobaczenia. Te skały, które nad nami górują, tworzą piękny wąwóz. Oczywiście woda mogłaby być trochę ładniejsza, ale nic z tym nie zrobimy. Drugim miejscem była trasa transfogaracka, czyli niespotkana przeprawa samochodem wśród wierzchołków Karpat Południowych. Wjeżdżając od terenów nizinnych, pokonamy różnicę wysokości około 1700 metrów drogami wybudowanymi za czasów Ceausescu. Jesteśmy z Adrianem w jakiejś części drogi przez górę i chciałam wam pokazać widoczek. Takie ładne ujęcie. Takie wiesz. Ale tam jest nic. Niestety jest troszkę pod słońce, ale może z tej strony będzie lepiej widać. Podczas wspinaczki będziemy mieli za cel osiągnąć tunel na wysokości nieco ponad 2000 metrów nad poziomem morza. Na trasie transfogarackiej zachwycaliśmy się tym, jak droga wije się wśród zielonych łąk pełnych głazów i pasących się owieczek. Nie ma innej możliwości, jak zatrzymać się chociaż kilka razy na najpiękniejszym odcinku po drodze. Witamy Was z gór Fogarackich. To jest najwyższe pasmo Karpat rumuńskich. Jesteśmy w południowym części tej łukowato wygiętej części Karpat. No i sami widzicie, jak tu jest, po prostu bajecznie. Warto tu przyjechać. Sama trasa nazywa się drogą transfogaracką. Jest jedną z najpiękniejszych na świecie. Odnieśliśmy wrażenie, że ta stolica Rumunów nie jest dla mieszkańców kraju czymś zachwycającym. Chyba za bardzo kojarzy im się z ponurymi działaniami ich podłego dyktatora. Ale mimo to obecna tu monumentalna budowla parlamentu, wielkopowierzchniowe fontanny, łuk triumfalny i urocze małe cerkwie ukryte wśród budynków zostaną w pamięci nawet bardzo wybrednym turystom. Krótka relacja z Bukaresztu. Gorąco. Chcesz coś dodać? To miasto ma na pewno swój styl, dopiero go odkrywamy. Jeszcze nie Jest lekko znaleźliśmy. chaotyczny, cerkwie są pochowane między mieszkalnymi budynkami, Na przykład parki są tutaj. trochę zaniedbane. Boimy się, że gdzieś zaparkujemy, nam zaraz odholują samochód, A kierowcy jeżdżą tak jak u siebie w domu. żeby oni są u siebie w domu. Przekraczając granicę z Bułgarią nad Dunajem, wjechaliśmy do Russe, miasta portowego zwanego Małym Wiedniem. Z kilku powodów jest to prawda, bo odnajdziemy tu prawdziwe perełki architektoniczne, jak opera, biblioteka, regionalne muzeum historyczne. Poza tym blisko brzegu rzeki znajdziemy ruiny z czasów Cesarstwa Rzymskiego. Kilkanaście kilometrów na południe od Russe rozciąga się kanion rzeki Ruseński Łom. Znajdują się tam m.in. dwa skarby architektury sakralnej, obydwa zbudowane w ścianie skalnej. Pierwszy z nich to cerkiew świętej Marii Panny, będący częścią klasztoru świętego Archanioła Michała, funkcjonującego od XIII wieku. Wykuty w skale na wysokości około 100 metrów i zawierający we wnętrzu malowidła chrześcijańskie z roku około 1360, wśród których zobaczymy m.in. Ostatnią wieczerzę. Tutaj kiedyś było wejście do kaplicy. Tutaj były drewniane schody, schody,
które okrążały całą skałę i można było tędy wejść. Nie wiem, jak te schody były zrobione, ale tutaj jest dosyć wysoko, więc musiały być bardzo stabilne. No jest bardzo wysoko, nie wiem, ze 100 metrów nie jest. I nad nami jeszcze Więc tylko tutaj schody. kiedyś wchodzili do kościoła, który jest pod wezwaniem Matki Boskiej Dziewicy. Druga cerkiew położona jest niżej, około 20 metrów nad ziemią. Jest też we wnętrzu ściany skalnej, ale jest znacznie bardziej rozbudowana. Nie zawiera tak cennych fresków, ale jest we wnętrzu wyposażona we wszelkie sakralne przedmioty umożliwiające przeprowadzenie mszy świętej w obecnych czasach. Wielkie Tyrnowo u podnóża z północnej strony gór Stara Płanina zachwyciło nas swoim położeniem na kilku wzgórzach, wśród których malowniczo płynie rzeka Jantra, w której woda jest krystalicznie czysta. Samo miasto wyglądało jak mini Porto. Kolejne budynki położone są nieco wyżej od siebie, tworząc przyjemny obraz. W mieście warto zobaczyć mury twierdzy Caraweć oraz Trapezica i pomnik dynastii Asenowiczów. Koło Wielkiego Tyrnowo występuje kanion o głębokości kilkunastu metrów z wodospadami. Jest to Kaja Bunar. Będąc na miejscu, widok jeziorka o zielonkawej barwie i mocno mineralnym składzie, do którego wpada wodospad, z pewnością wynagrodzi nam dojazd na miejsce. Jednak tym, co nam da wielką radość i dawkę przygody, to ścieżka, która poprowadzi nas powyżej wodospadu. Blisko naszego wodospadu z jeziorkiem jest ścieżka, którą można się wdrapać, aby zobaczyć go z trochę lepszej perspektywy. Idziemy właśnie nad wodospadem przez taką uroczą szczelinę, której się można trochę bać. I dalej wyżej, wzdłuż kanionu, trasa jest ciekawa. Są tam wąskie przejścia skalne, drabinki i mosty, płynące strumienie i inne mniejsze wodospady i jeziorka. A w temperaturze sierpniowej 40 stopni można poczuć się tam naprawdę jak w dżungli. Stąd wodospad jeszcze lepiej widać. Przejdźmy dalej. Ostatni punkt w Bułgarii i zarazem stolica kraju, Sofia. Miasto o bardzo ładnej nazwie i niejednej pięknej atrakcji wartej tego, aby opuścić nasz pokój noclegowy. Spacerując po mieście na pewno zatrzymamy się koło cerkwi, na przykład świętego Aleksandra Newskiego oraz cerkwi świętej Niedzieli, ale też wpadniemy obejrzeć rotundę świętego Jerzego, operę narodową i wiele innych budowli o znaczeniu narodowym. Spaceruję sobie po Sofii. Sprawdzałam stragany z nadzieją, że kupimy jakąś pamiątkę albo magnes. Niestety tam sprzedają tylko ikony. Za mną znajduje się największa na Bałkanach cerkiew. A Adrian gdzieś tutaj krąży, żeby nie parkować, więc idę go szukać. U zachodniego sąsiada Bułgarów, Macedonii Północnej, zatrzymaliśmy się w 3 punktach w północnej części kraju. Pierwszy z nich, Kamienne Lalki, położone w około połowie drogi między granicą z Bułgarią i Skopje, zaprasza turystów ciekawą rzeźbą skalną w formie wysokich na kilka bądź więcej metrów słupów. Skała, która ją buduje, pochodzi z działalności wulkanicznej, a o jej kształcie zdecydowała erozja. Spacer pomiędzy poszczególnymi kolumnami da nam czas, aby odetchnąć po podróży i zastanowić się nad potęgą sił drzemiących w naturze. Macedonia Północna może pochwalić się nietypową stolicą o wyróżniającej się w skali Europy architekturze i społeczeństwie złożonego z 2 religii, chrześcijańskiej i muzułmańskiej.
Po spacerze w Skopie zapamiętamy liczne pomniki, nowo wbudowane w stylu starożytnym budowle, mosty przyzdobione w złoto i liczne ozdoby, jakich nie powstydziłby się żaden król. Mamy tu też urokliwy stary bazar, zapewniający turystom mnóstwo pamiątek i jedzenia. Naród macedoński jest lekko mówiąc zaniepokojony skalą wydatków rządu na tak ekstrawaganckie atrakcje stolicy, przy obecnie panującym słabym stanie gospodarczym państwa. Położony obok Skopie kanion Matka wypełniony jest spiętrzonymi wodami dzięki tamie, postawione kilkadziesiąt lat wcześniej. Na miejscu możemy popływać kajakiem lub łódką, a mając w głowie to, że pod nami znajduje się około 50-metrowej głębokości słup wody, na pewno poczujemy odrobinę adrenaliny. Z poziomu wody zachwycimy się krajobrazem ciągnących się ścian skalnych. Kanionu nie trzeba oglądać z poziomu wody. Wzdłuż niego rozciąga się ścieżka, która nas poprowadzi wzdłuż skał. Hejka, jesteśmy na granicy Republiki Kosowo. Adrian poszedł szukać ubezpieczenia na samochód, bo w tym kraju nie obowiązuje zielona karta. A my dostaliśmy właśnie w paszporcie kolejne pieczątki. Granica jest bardzo szybko przechodzi się, więc siedzę sobie i czekam na męża w klimatyzowanym autku. Ile zobaczyłeś? Nic. Serio? No darmo. No co ty? Za darmo dostaje się taki piękny certyfikat z złotem. Ubezpieczenie. Biedny chłopak, chcę zarobić. Mogę dać, ale nie mam pieniędzy. Wyjechaliśmy z Macedonii, przejechaliśmy przez Kosowo. Kraj i jego stolica Prysztina ciężko powiedzieć, aby się czymś wyróżniały, ale na pewno nie odstają od innych państw europejskich. Jadąc transferem przez Kosowo do północnej Czarnogóry, postanowiliśmy dojechać na chwilę do stolicy tego pięknego i dosyć młodego państwa, do Prysztiny. No i jesteśmy zdziwieni tym, jak tutaj jest zachodnioeuropejsko. Czysto, Bogato. Tak. warto tu wpaść. Jeszcze nie wiemy, co można zobaczyć, co wszystko przed nami. Przejazd przez Kosowo był przyjemny, a najładniej jest przy wjeździe w tereny górskie od strony zachodniej, skąd możemy podziwiać rozciągające się płaskie, nizinne tereny tego tak młodego kraju. Podoba Ci się widok? Oczywiście, mamy tutaj przed sobą nizinne, no może takie wyżynne obszary Kosowa. Park Narodowy Gór Durmitor zadziwi każdego miłośnika natury. Mając do dyspozycji kilka godzin, pospacerowaliśmy nad brzegiem jeziora Crno, rozciągającego się u podnóża szczytów górskich. Przejście tuż przy krawędzi skalnej nad rozciągającym się daleko najgłębszym kanionem Europy rzeki Tara. Albo wśród malowniczych gór porośniętych trawą, pełnych głazów, przez które możemy z uwagą przejechać naszym autem. Zdecydowanie ten park narodowy, te wysokie góry były dla nas fantastycznym przeżyciem. Kilka kilometrów na północ od Podgoricy, na stromej ścianie skalnej został wybudowany prawosławny klasztor Ostrog. Miejsce, do którego dojazd przyprawia o zawrót głowy, a widoki z góry, podobnie jak sama konstrukcja świątyni, budzi podziw, tak jak jej położenie. Będąc wieczorem, spotkaliśmy wiernych przychodzących tu co dnia spędzić noc pod czujnym okiem Boga, na łóżku zrobionym z maty i koca. Byliśmy pełni podziwu oddaniu tradycji i wierze Kościoła wszystkich ludzi, jacy tu przybyli. Stolica Podgorica ma niewiele do zaoferowania, naszym zdaniem. Mamy tu na przykład wieże, ruiny, czy tam most. Jesteśmy w Podgoricy, stolica Czarnogóry. Właśnie dotarliśmy do takiej bardziej starej części miasta. Jest rzeka, jest most historyczny, jest twierdza. To jedno z nielicznych miejsc, które warto tu zobaczyć.
Ale jadąc na południe przyjedziemy do Parku Narodowego Jeziora Szkodarskiego. Ten ogromny zbiornik słodkiej wody leży na granicy Czarnogóry i Albanii. Z każdej strony otoczony jest wysokimi wzgórzami, co tworzy unikalny krajobraz. Najlepiej poczuć dziedzictwo naturalne jeziora, będąc na kajaku lub łódce, z których dotkniemy wody, popatrzymy na ptaki i kwiaty wodne. Uśmiech proszę. What are you doing for us? Crazy people. Wybrzeże Czarnogóry na wschód od Zatoki Kotorskiej to wspaniałe widoki i piękne, ale i też popularne plaże. Jesteśmy tuż przy Budwie, czyli południowe wybrzeże Czarnogóry. Bardzo urokliwe miejsce, ale plaża Wjazd jest bardzo zatłoczona. Jeśli ktoś lubi takie klimaty, warto tu wpadać. Jeśli nie, to będziecie tak jak ja się martwić o nasz ekwipunek, który jest tu za mną na kocu. Cetynia, oddalona około 30 minut jazdy od wybrzeża, to ważne z punktu widzenia historii miasto i była stolica Czarnogóry. Miejsce to wieczorem tętni życiem, oferuje muzykę, towarzystwo mieszkańców i dobre wino. Natomiast o poranku mamy możliwość pospacerować wśród najważniejszych zabytków jak klasztor, cerkiew tuż obok, gdzie po raz pierwszy drukowano cyrylicą, oraz pałac króla Mikołaja, emanujący czerwoną elewacją. Zatoka Kotorska najpiękniejsza jest z góry, a dla nas zwłaszcza od strony południowo-wschodniej, gdzie poprzez liczne serpentyny i wąską drogę zjeżdżaliśmy powoli z około 900 metrów nad poziomem morza do poziomu wody. Taka jazda to okazja na widoki warte zapamiętania. Kotor to dla nas najładniejsze miasto kraju, z tych co widzieliśmy. Właśnie tutaj mamy stare miasto miasta Kotor. Wcześniej byliśmy jakieś 2 km na północ. Tam była jedyna w sumie w tym miejscu plaża, na którą polecamy. A teraz mamy nadzieję, że stare nam miasto nas zachwyci. Mury, które się tam ciągną, wyglądają jak mały chiński mur. Niesamowite. Otoczone murami Stare Miasto to okazja, aby poznać dawną architekturę, odpocząć od zgiełku plaży i pospacerować w spokojnej atmosferze. Nad zatoką jest też piękne miasto Perast z charakterystyczną wieżą kościelną dominującą nad miastem, stromym, nachylonym w stronę rzeki układem uliczek, dużą ilością restauracji z widokiem na zatokę i 2 wyspy, naturalną wyspę Świętego Jerzego i sztuczną wyspę Matki Boskiej na skale. Widząc to miasto od drugiej strony, ma się wrażenie, że przed naszymi oczami ktoś postawił pocztówkę. Będąc w Perast, trzeba zejść z drogi w dół jakimiś tam 400 dniowymi schodami, a później trzeba na nie wejść. Innej drogi nie ma, no chyba że taksówką jakoś, ale zdecydowanie miasteczko jest tego warte. W Chorwacji przejechaliśmy przez południową Dalmację, oglądając perły Adriatyku, Dubrownik i kąpiąc się na plaży Delta. Stare miasto otoczone jest wysokimi murami i wieżami. Do niego prowadzą wysokie bramy. Mamy tutaj dużo ładnych budowli w świetnej kondycji. Katedrę, kościół Świętego Błażeja, studnię Onofria, deptak Stradum i niemało wąskich uliczek. Jest tu typowy dla popularnej atrakcji tłum ludzi i mało atrakcyjny przez to klimat, ale wychodząc za mury odetchniemy świeżym powietrzem i morską bryzą Adriatyku. Położona na północy od wąskiego przesmyku lądu należącego do Bośni i Hercegowiny plaża Delta jest chyba jedną z nielicznych piaszczystych w regionie. Zlokalizowana przy ujściu rzeki Mała Neretwa, ma niezwykłą płaską morfologię,
a wchodząc 50 metrów z dala od brzegu będziemy nadal w wodzie najwyżej po pas. Kolejny kraj naszej podróży, Bośnię i Hercegowinę, poznaliśmy w kilku miejscach. W pierwszym, Trebinie, położonym w części kraju zwanej Republika Serbska, zaznaliśmy imprezowego ducha tego miasta w sobotni wieczór. A w ciągu dnia odbyliśmy spacer po mieście, kupując co czyste nektarynki i ciepłe pieczywo. Zaszliśmy do cerkwi małej i dużej, pospacerowaliśmy po parku i weszliśmy na murowany most nad rzeką pełną błękitnej wody. Jesteśmy w Trebinie, świeżo przebudzeni po śniadaniu w hostelu i wchodzimy po moście, który jest wyższy na środku niż na brzegach. Bardzo fajny. Super. Pocitajli położone jest w zwyczajnej Bośni, zamieszkane przez Bośniaków. To miasto nad brzegiem rzeki Neretwy, o malowniczym położeniu na stromym wzgórzu. A to dotarliśmy do wieży w mieście. Pocitajli. Chodź tutaj. I Adrian zaraz spadnie. Koniec. Ładnie wyglądasz. Coś powiedz jeszcze. Tutaj wreszcie troszkę chłodniej. I zaraz okaże nam się widok rzeki i miasta. Wspinaczka do położonej twierdzy na samym szczycie to jest okazja, aby zobaczyć po drodze meczet z wysokim minaretem i lokalnych kupców handlujących lokalnymi wyrobami. Dobra, poprosili mnie zdjąć buty. Zostawiam buty na miejscu. I oto jest w meczecie. Tak wygląda meczet od środka. Jest bardzo ładny. Będąc na górze, byliśmy pod wrażeniem roztaczającej się wokół panoramy. Następny punkt położony na zachód od Pocitaj to wodospady Krawica, malowniczy przykład krasu złożonego z trawertynowych kaskad. Bilet wstępu za około 40 zł to przepustka do całodniowego kąpieliska w czystej wodzie pełnej ryb, do którego wpada wodospad złożony z kilkunastu strug wody. Woda ta miejscami jest zbyt głęboka, aby stanąć o własnych nogach, ale w większości to płcizny i liczne ścieżki prowadzące do wodospadu. W drodze do Mostaru znajduje się Medjugorje. Miasto, podobnie jak rejon wodospadów Krawica, zamieszkują Chorwaci, a największą atrakcją jest kościół, a raczej kult religijny związany z objawieniami maryjnymi w 1981 roku. Witamy w Mostaru, chyba najbardziej znanym miejscu w Bośni i Hercegowinie. Tu chyba każdy turysta wbija. Co widać po tych dzikich tłumach? Dzikie tłumy, a na zegarku? Co? 9. 9. Za wesoło. I wszyscy na most, i wszyscy na most. Jadąc na północ od Mostaru, wzdłuż fantastycznej doliny rzeki Neretwa, dojedziemy w końcu do jeziora Jablanickiego, do którego owa rzeka wpada. Jest to odpowiednie miejsce, aby poczuć klimat rejonu i wejść do ciepłej, słodkiej wody na chwilę ochłody. Stolica Bośni i Hercegowiny, Sarajewo, zamieszkała jest przez dominujących tutaj Bośniaków,
A co za tym idzie, spotkamy tutaj przeważnie muzułmańskie budowle, takie jak most łaciński nad rzeką Miliacka, wyróżniający się od tych europejskich ratusz miejski, meczet cesarski, a ikona miasta to bazar Baskarsia ze studzienką Sebirii. Jesteśmy jakieś 60 km na północ od Sarajewa. Zajechaliśmy do niespodziewanej atrakcji Dziewojaczka Pecina, czyli jaskinia dziewczyny. Nazwa ta wynika z tego, że kiedyś, kilkaset lat temu, chyba jeszcze za czasów otomańskich, pewna dziewczyna chciała uprzedzić chłopaków, przybywając do jaskini będąc pierwszą. Chciała zdobyć wodę, co się przestraszyło, wpadła do studni i zginęła. Do jaskini wiodą takie oto urocze schody, a jaskinia już jest tam. Widać. Wysokim na kilkanaście metrów wejściem prawdopodobnie wejdziemy do środka jako jedyni, tak jak my. A spacer ogromnym wnętrzem po niewidocznej w ciemności ścieżce to okazja na mroczne doznania i wrażenie wchodzenia do wnętrza ziemi, które nigdy się nie kończy. Turza to miasteczko słynne z niespotykanych zbiorników do pływania. Wykopane w czasie ostatnich kilkunastu lat zbiorniki wypełnione są słoną wodą. To nietypowy basen. Możemy poczuć trochę się jak nad morzem, tylko że bez fal. Miasto też ma kilka ładnych uliczek w centrum. Położony w Slawonii Osijek nad rzeką Drava, wpadającym kilkadziesiąt kilometrów dalej na wschód do Dunaju, to obiekt dumy Chorwatów, bo tutaj najpierw Serbowie zaatakowali kraj w 1991 roku. Co tutaj widzisz? Przysłodki trzeba nazywać. Jest to Fiat 600, zwany tutaj Fico. Jest to symbol wojny serbsko-chorwackiej właśnie w Osijku. Kiedyś w czerwcu w 1991 roku, zaraz na początku tej wojny, tabun czołgów jugosłowiańskich przejechał przez to miasto. Oczywiście ciężko było ich zatrzymać, ale ten Fiat 600 miał na to ochotę. No niestety został brutalnie przejechany. No ale stał się symbolem obrony i tutaj pokazuje w taki fajny sposób, że pokonał czołgi. Pokonał te maszyny. To tutaj znajdziemy starą twierdzę osmańską i po drugiej stronie też austriacką otaczającą stare miasto. Po starym mieście, który prezentuje stare budowle XVIII-wieczne, otoczone twierdzą austriacko-węgierską, warto przejść się ulicą Europejską, aby obejrzeć trochę nowsze, secesyjne, stuletnie budynki, które prezentują się właśnie tak. Gdy dojdziemy do centrum, spotkamy się z wysokim na niemal 100 metrów kościołem świętego Pawła i Piotra. A oto już Węgry i miasto Pecz, perła południowej części tego kraju. A dla nas zaraz po Budapeszcie najpiękniejsze miasto tego kraju. Architektura zaskoczyła nas swoim unikalnym wyglądem w wielu miejscach. Plac Szechenniego to jeden z tych placów miejskich, jaki zostanie w naszej głowie. Niedaleko od niego znajduje się kościół z 4 wieżami, którego polubimy od pierwszego spotkania. W Peczu udaliśmy się też do miejsca, gdzie wymyślono porcelanę fajansową. Po nocy w Budapeszcie pojechaliśmy do Słowacji i Bańskiej Szczawnicy, miasteczka wśród wzgórz i z kilkoma urokliwymi uliczkami, placem z barokową kolumną Świętej Trójcy,
zamkiem, szkołą leśną posadzonymi obok wielkimi sekwojami. Szczególną atrakcją jest tutaj kościół wzniesiony na wzgórzu, do którego prowadzi droga krzyżowa. Zapisana na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO wioska Kolinec to ciągle zamieszkała osada złożona z większości drewnianych i kolorowych domków z XIX wieku, z kościołem, dzwonnicą i farmą, na której natkniemy się na słodkie małe kuski, liczne ptactwo, łasice i inne zwierzaki. Wioska otoczona jest górami, a przez jej środek przepływa strumień, w którym niegdyś mieszkańcy prali na przykład swoją odzież. Kemping w dolinie z widokiem na Tatry od północy i Tatry Niskie od południa to był pierwszy nasz nocleg pod namiotem. Nasze wspomnienia stąd zajęły pożegnanie dnia zachodem słońca, widok spadających gwiazd i poranek z widokiem na skaliste szczyty. Zamek Orawski napotkamy odjeżdżając Tatry od zachodu. Położony ponad 100 metrów nad doliną rzeki Orawa, jest świadectwem wielowiekowej historii miejsca, w tym panowania Królestwa Węgier. Złożony jest z 3 części średniowieczno-renesansowych budowli. Najstarszy jest najwyżej położony zamek górny. Zamek średni jest młodszy i położony w środku, a najniżej mamy najmłodszy zamek dolny. Polskę pokonaliśmy bez większych przystanków z atrakcjami, może poza noclegiem pod namiotem w Gackach, tuż przy sztucznym jeziorze powstałym po eksploatacji kamieniołomu gipsowego. Dziękujemy za obejrzenie filmu, zapraszam do polubienia i subskrypcji.